Habe Ingti kachopangreng achelong jon throk aphan sining ame keklo pen kithi. Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng constituency keparlo Longri Senar arong amekar Habe Ingti ahem kachopangreng achelong sining ame keklo pen kithi. Habe Ingti achor Omphu Rongpipi nangkachethan non ateng ke kedamtang Jangmi niphai 24 arni anerlo malom kopi koson pen lone fishery along kacharnimrui achelong jon throk aphan sining ame keklo pen si-etlo. Kachopangrengvek atum ningduk chipipon lapen ke nelitum amat ta neli bang avedet si chethekdun longledetlo. Rong asor pen birta nanglosi menmen kacharjulong lok pen ningduk si nangchirubom vangbomlo puta ningjepon. Omphu Rongpipi ahin pen MAC Headsing Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MP, MLA, EM lapen MAC atum do-an aphan ta nangrapvek tha pu chunipon. Aningkanvang ta laso kithi pi-et achelong pen amatsi sai choti ke-iverlo. Lasi non pining ke katikuklo puta Longri Senar arong asarthe pen amat ta ningduk dunsi kethe keding atum aphan chunri pidun. Lasi un-an pen rap pivek tha puta pherangke athengno than pachinidun pusi pherangke pen birta nangpale. Rongpharpi, nelitum arong ke Terang arong. Longri Terang arong. Tangte labangso atumi hejong la jon throk achelong kithi kopi koson pensi la kithi lo labang than pachini tha. Laso thek kithi ba neli ta chinidetlo, bojar dunjuilo. Anpar ke sining nangtinglo, anpar ke arve nangjanglo, ma ke achelong daksi charnimrui pulo. Anpar ke bang sining ame nangklo thamlo, neli ta chethek-ondedetlo, bojar dunjuilo. Nanglitum aphan komatsi ante labangso birta nangkepaleklo? Lake la pura rong asor si so birta ke nangthanlo, komat achelong ma lason lasonlo, sining ame jang thamlo apot nangchelang tha pulo, ma neli oso adak vam bang vanglo, nangchelanglo, o netum achelonglo pulo. Amat neli oso bang labang nangpulo, upai hem vang-o, itum achelong kavepinlo, si chiter klo thailo pu alam si nangpulo, amat neli ha bojar pu nangchirubom vangbomlo. Lasi Socheng Mosti sar, Headsing Rongphar pen pini asapso bak kerap nangpi ma pu alam anchotlo, nangkanghon kangjinso pen. The thonglo. Pini jon bak, pini jon ni bak koson te nelitum jat ta pupedetlo he. Lasi ta non amat ke pa-an ke lukson thonglo lasi. Socheng Homosti asar Headsing Rongphar pen ta asap bak nangrap thek asonte pusi choningrilo neli bang ke. Anke pining nelitum ke an ta chum avelo, jat ta avelo. Hai ke bai achelong si nangthipi japlo. Bhur kaluksan thangta ave, netum ta hem angtar kachikhi nang an ta tumi tumi dik ta chikhi thailo, ko non ta hem angtar chikhi pusi neli bojar khorot dunjuilo, amat aphi lason mandetlo. Neli ta chithang ta chichininedetlo. Manghu mangram-etlo neli ta. Ante ahoklo. Patumi bojar arni puri ke damsi apor abang neli ta chinidunde, angsong asor keklo apor abang ke. Seta alongle ke neli longle, neli fishery alongsi achelong lang charnimlo, sining ame klo thamlo, achelong thi-etlo. Lasi laso achelong hai ke bai-i achelong angse. Anke a-osomar pining ke sai chotiki imo lo. Lasi ilitum Socheng angkang Headsing Rongphar alangliphan si choningri pidunlo je ison bak, asap bak kerap ave pulote laso osomar ke kesunglo. Lasi asap bak matha asonte pusi neli ning aklong pen choningridunlo neli ta. Lasi ahoklo, sining ame klo tham pu seta neli ta bojar dunjui chethek-onde bang si phone nanglolo. Amatsi dak nangchelang phitlo, anke aning kangsam apor anlo. Baji 4 an kepleng apor si, ladak neli hidi, neli mandu nangchele si neli ta theklonglo. Jo lapulo. Lasi asap bak kerap pedo asonte ning arongpik neli ta. Osomar ingjinso memelo. Bang aprek ta kali, ningjir ni osomar angse chinghon chijinso pen alang ta rap asonte ning arongpar. Jon ko-an? Thi ke motamuti jon throk lo. Jon throk di. Ante la jon throk ta kethi sai di na? Hai ke bai achelong angse lo. Mo pen ladak photo along ta doji. Hala phone pen kesi. Ke hai ke bai achelong angse lo, hai thom. Jo, kalukson. Lasi nang den ma? Men ke Miji Senar pu Kambura. Kambura. Arong ta neli rong amat lo. Bihiti ta la, neli bihiti lo, neli hidi lo. Alang teng ahemphu amat ta neli lo.